Allô, mademoiselle? Mais non, ce n'est pas le docteur Schmidt. 08, pas 07. Allô? C'est ridicule. On me demande. Je ne sais pas. Allô? Mais madame, que voulez-vous que j'y fasse? Comment ma faute? Pas du tout. Allô, mademoiselle? Dites à cette dame de se retirer. Allô? C'est toi? Oui, très bien. C'était un vrai supplice de t'entendre à travers tout ce monde. Toujours ma robe rose.
quelque chose. Non, j'ai décidé d'avoir du courage et j'en aurai. J'ai ce que je mérite. J'ai voulu être folle et avoir un bon info. Chérie, écoute. Allô, chérie, laisse. Allô. Laisse-moi parler. Ne t'accuse pas. Tout est ma faute. Je te trouve, c'est
J'attendais, on sonnait, sur le crochet, il fait sonner, sur toute la pièce.
et je m'ai menti. Oui, je sais, je te crois. Je suis convaincue, non, ce n'est pas ça. C'est parce que je viens de te mentir. Ah, au téléphone, depuis un quart d'heure, je te mens. Je sais bien que je n'ai plus aucune chance à attendre. Mais mon pied ne porte pas de chance. Et puis, je n'aime pas de mentir. Je ne veux pas de mentir. Mais le bout de bien. Oh, rien de grave, mon chéri. Seulement, je mentais. En te décrivant ma robe et en te disant que je vais dîner chez Marthe. Je ne lui ai pas dîné, je n'ai pas mon robe rose. J'ai un métro sur ma chemise, pas ce qu'on fasse de prendre. Et comme j'en vais, on a croisé pour un temps, on a tout.
Il y a une